Di apo kan urang, alhamdulillah lapang, Pak. Di rekek gudang. Ah, situ lah foto. Ai, ai, ai. Jadi, apo sayang tak sampai, no? Oh, gitu. Iya, benar. Ka rumah sabanta, Pak. Jadi, ini yang lain. Kian-kian di mana jadi? Makasih, makasih. Dari situ ke bawah ke dalam tanah. Kok lubang, Pak? Iya. Iya, kan? Kalau ciek rumah tu, satahun ndak dapek. Kalau lai rajin mamasak. Tapi ado syaratnyo. Harus kanai matoari. Jadi hasilnyo jadinyo jadi kompos lah. Cuman mamanennyo ndak ado mode komposter, karena komposter kan sakali sabulan paling capek 3 sampai 3 bulan kan bisa diambiak. Kalau iko ko lah panguah iko, ko banyak di dalam ulek tu. Memang baulek nanti, kalau ndak baulek dah proses panguah. Oh, apo untuk pengurai, daging pengurai ndak dibiarkan gitu aja? Iko karajo maleh. Tanpa memberikan air mampek, tanpa memberikan apo-apo. Ini susi tadi. Iya, iya, iya. Karena ada pori di tanah. Itu jangan panuh ya, Pak. Ya, kalau itu turun ya air ya. Turun tadi. Nah, iya, itu kalau dilatak di tanah, tanah taman. Taman itu nggak ada badan ya. Pakai tanah. Kayak 3 meter keliling, sumur. Di taman-taman rumah, di kampung-kampung kan ada lawe kan. Iya. Nah, latak sajo dekat-dekat tanaman. Misi itu tadi, pokok kan yang tadi. Oh, ampek buah apo, ampek buah MB. Di bawah tanam, Pak, ya. Nah, sampai siko. Kalau di siko di banaman, ndak, kalua ulek tu. Uleknyo ulek maggot. Maggot macam-macam masuk. Tapi yang banyak maggot. Ya, kalau bamasuak, kali nami. Nah, ulek maggot apo tu, ini yang lalat yang banyak sekitaran. Karena aroma itu ndak tahan. Kok ka manangkok maggot tu kan itu. Cari sajo di ma kulik-kulik nan banyak. Banyak. Lah baraja ambiak maggot. Jadi, apo lah istilahnyo, cuman praktekannya lu nih. Ndak bawa dari siko ko. Ada tampek lah, bawa. Ya, tinggal umbek kalambu sajo mah. Itulah bank sampah yang sederhana. Nah, dan luar biasa, Pak. Sederhana. Lah ado tampek kan, lah ado kantor. Tampek tu. Salah satu memotivasi kami, ya, jujur, Pak, cukup. Sejak kita apa lah, sejak Pak. Ado komunikasi lah, kan. Komunikasi lah, masih. Yo, betul kan, dek mancaliak di simpang ampek, ado tak aja ya kan. Ha, ado kiro di simpang ampek. Mancaliak pola ado hubungan jo pemerintah, alun, Pak. Heeh. So, kan. Besok ado orang tarik urang, ado orang tarik kan. Nah, yang didorong tu ndak jalan tu. Nah, itu yang banyak. Apa itu kasih ke Pak Onefon lah dia. Alhamdulillah lah, tu dapek apa rasa sila dapek. Dapek support lah. Support lah, ya kan, dapek arahan. Mako ketiko tibo bantuan nah. Apa pasti baca mah bank sampah. Nah, yang bank sampah bergerak. Yang bina mah harus. Sementara iko, Pak, kami memulai itu sebenarnya, Pak, otodidak. Ndak ado. Lah, iya, paham. Makanya awak kirim-kiriman, kan? Otodidak, ndak ado. Ndak tahu kami waktu itu. Baa caro ambiak sawit itu, itu bayang kami pertamo ini. Kini kalau mulai, Alhamdulillah. Ada edukasi lah, mulai, kan. Istilahnya, baa caro ambiak sampah ko, beko dijua. Iya. Tu sih ya. Baa caro manjadikan pitih, tu dulu awalnya, kan. Pengolahan lalu lah, Pak. Kami di siko nak pertamo tu pasti urang tu minta, "Pak, bisa minta pitih langsung, Pak?" Nah, langsung itu, tapi dijalehan ka inyo. Kalau diambiak pitih bisa, kami ndak melarang tu. Iya. Tapi iyo, sakali manimbang tu banyak. Nah, itu kan. Tapi kalau umpamo ditabuang, nah, itu umpamonyo 2 bulan, 3 bulan, takumpul pitih. "Oh, iyolah, Pak, biaso lah, Pak." Memang harus apa juga menyampaikan ke masyarakat. Selain itu, kalau tentang kita di kampung, urang tukang barang bekas. Apa sih? Ndak. Kalau kami di siko kami ajak tukang barang bekas tu. Ndak. Ini pulang aja, ini aja. Eps. Keluar, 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 Bang, keluar, Bang. Ada, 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 Pak. Nah, ada. Iyo, main dia masuk kendaraan kan. Dah, masukkan lagi, masukkan lagi, masukkan lagi, masukkan lagi. Nah, lihat. Ini kamu. Ah, tu apa, Mas? Dalam tangan. Bara ukuran kaki? Iya, yang tinggal tu tinggal sampai 39. Yang 39 tu, yang cewek-cewek tu.